अहानबदा कुकी स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन जनरल हेडक्वार्टर की थदोरक प्रेस रिलीज संगदंग मैम तेंतक थमजगे एसटी जिन हाउकिप थदोरक टाइटल ना हेलो नाइबर्स नगा हाइबा कुकी स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन जनरल हेडक्वार्टर KSO GSQ ना यामना डिस्टर्बिंग ओइबा आर्टिकल्स अमा हेलो नाइबर्स नगा हाइबा ST जिन हाउकिपना इबदुगुम आर्टिकल अमा सोशल मीडिया दा वायरल ओइबा थेंगनरे हाइरिबा आर्टिकल असिना मणिपुर दा लैरिबा कुकीस अमसुम नागा की मरक्ता कम्युनल फ्लर्स अप तौबा याबा पोटेंशियल याव हैब वाफम सु यावरि लोइदना KSO ना थदोरकलिबा प्रेस रिलीज असिदसु मखाताना सुमना पल्ली हाइरिबा आर्टिकल वायरल चलंगलिबा आर्टिकल असिना पाबीरिबा नागा सिंगना यामना सौनिंगबा पोंगने हैब वाफम सु पल्ली KSO GSQ गी माइकैदिगी अंगम थाकता लोइना कंट्रीज लैरिबा ब्रांच खुदिंगमक्ता येंगसिनबा मसुम आइडेंटिफाई तौनबा हाइरिबा मियो ST जिन हाउकिबसी खंगनख्रे दुबो कोकिजो कम्युनिटी दा KSO ना हाइरिबा मियो ST जिन हाउकिब हाइरिबा मियो सी ट्रेस तौबदा ngamdre हैब वाफम अमसु प्रेस रिलीज असिदा पल्ली लोइना करिगुम दरकार तारगदि KSO ना FIR फावबा लॉन्च तौगने हैब वाफम सु मखाताना फोंदोरकली मणिपुर टॉप चैनल की मैकैदी की मरुएबी इपाउसिंग मियामना थमजरी हानबदा मियोएमा नोंगमैना कापतुनो हालमली ngara numidang pung tere khra helakpada khundrakom kendra gi lamlai police station ki manung chanba waiton ga tainaba mani high school da sakhangdaba singna miyoema nongmaina kaptuno halamle sakhangdaba singna miyoedu nongmaina kaptuno halam kiba matam adura mamit punsilamki nokutsu tungbunaramki मियोए से कनाना करी की दमक हलम मनो है सबसा न खंगरे दुबो पुलिस की पाव मतुंग इनदी सखंगनब सिंह कापतुना हलम लब मियोए सी हेमाम जॉनसन एलाइस नाउबा एलाइस मनी कौब मियोए मा ओइरम है मियोए सी नुपी द नतबली से सत्पग मरी लेना हलम ओइगनी हाइदेन सु पाव मुन मखातारी अतोप पाव मना एग्जाम सेंटर ओइब याब्रो हाइब यिंगसिननबा SSC द खनख्रे स्टेट असिदा हौजिक थोगलिबि रांग असिना मरम ओइरग सुचांगपुर डिस्ट्रिक्ट स्टाफ सिलेक्शन कमीशन SSC न लौबा एग्जाम पांगथोकपगि मतांगदा अथिंग लैरिबसि कॉमथोकपिनाबा KSO न दिल्ली हाई कोर्ट पिटिशन अमा फाइल तौख्रे लोइना कोर्ट असिगी मेकेरिगी सुचांगपुर डिस्ट्रिक्ट मखा ताब एग्जाम सेंटर पांगथोकप याब्रा हाइबदु रिव्यू तौदुना मदुगी चप चाब वारेप अमा लौरगा कोर्ट खंगलंगनाबा डायरेक्शन पिख्रे कोर्ट असिगी मेकेरिगी थासिगी तरागा मंगादा पिखिबे डायरेक्टिव अमदा करिगुंबा SSC की मैकेदी सुचांगपुर एग्जाम सेंटर असिदा एग्जाम पांगथोकप यारोइदब ओइरबदि अल्टरनेटिव अरेंजमेंट अमा तौदुना मदुगी सब साब वाफम दु खंगलकदबन हैना डायरेक्टिव पिखि कोर्ट की वाफम KSO की मैकेदी SSC ना कंडक्ट तौदुना पांगथोकप रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन सिंग सलिब सयसिगी अमसुम लाकदब एकेडमिक ईयर सिंगी एग्जामिनेशन बेनु अमा ओहनबियु हैना पिटिशन अमा फाइल तौरखिबदुगा मरि लैनननि हाइदि अतोबा पाव बांग्लादेश की आइन कायना संगसिलकपसिंग आसाम अमसुम त्रिपुरा ने डिटेक्ट तौब ngamdrabadi mitopsing manipur संगसिलकप याई चीफ मिनिस्टर बांग्लादेश दा हौजिक पॉलिटिकल की ओइना नेना तादबा फिबम अमा मायोगनरिबा सिना मरम ओइरगा आइन कायना संगसिलकलिब इलीगल्स इमिग्रेंट्स सिंग आसाम अमसुम त्रिपुरा ना करिगुमा डिटेक्ट तौब ngamdrabadi mitopsing अदु मणिपुर दा संगलकप याबगी फिबम लै हैना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोखरे माना मखातना आइकिबदा नोंपोक थंगबा माइकैदना म्यांमार की आइन कायना संगसिलकिब इलीगल्स इमिग्रेंट्स सिंग इशू सावना मायोनरि नोंसुक थंबा अमसुम खा थंबा माइकैदगिसु युमथंगनरिबा लैबाकसिंगदगी आइन कायना संगसिलकिब इलीगल्स इमिग्रेंट्स सिंग थेंगनबा स्टेट सरकार की माइकैदगी अंगंबा थाकतो होनरि मणिपुर अमसुम आसाम मनिगी मरक्ता लोनरिबा इंटर स्टेट बॉर्डर असि पुना किलोमीटर कुल्लो मोइरि आसाम अमसुम त्रिपुरा असि हौजी बांग्लादेश दगी आइन कायना मितोपसिंग संगलकपगी असौबा प्रॉब्लम मायोनरि करिगुम आइन कायना संगसिलकप मितोपसिंग असि आसामना डिटेक्ट तौब ngam ताद्रबदि मितोपसिंग अदु मणिपुर संगसिलकप याबिग ओइथोकप सावना लैदि आसाम अमसुम त्रिपुरा गा लोनरिबा ngamkhaygi saruk asi kilometer 264 aduga त्रिपुरा गिना किलोमीटर 480 स्टेट अनि असिना बांग्लादेश का लोनरिबा इंटरनेशनल बॉर्डर असि संबल खादे मरमदुना स्टेट असिदा मितोपसिंग संगसिलकप थिंगनबा होनाबदा सिक्युरिटी फोर्स खक्त नतना इंडिजिनस पीपल सिंगसु मेकुप नोम सिंगना लैबा मथौ ताई हाइखेनसु पावक्सता पाली अतोबा पावमदना IRB अमा मथंद सीजरगा लैरमनि कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा कुरावपोकपिदा लैबा इंडस्ट्रियल स्टेट कॉम्प्लेक्स मनुंग ड्यूटी तौरगा लैबा इंडियन रिजर्व बटालियन की राइफलमैन अमा महाकना ड्यूटी तौरिबा कादुगी मनुंग थोंग लोनसिलगा सीरगा लैरमनि पुलिस की फंबा पाव मन हाय लैखिद्रबा IRB पर्सनल दुगी ममिंग सिंगलैंगम
Singlai Apokpa Ramesh Singlai se kuntraga manga kawi taraga matui supa IRB gi rifleman ni maki rifleman number na 01123471 ni pausna makata na hai mauna laiba ka du gi manung degi thonglo lami ngase pung taruram tawada tumba hogolaktabadagi mapandagi makpu hanna thong thinduna kawbada khumlakidi kana tumda khiba oiduna kawba tadaba oiramgani khanduna ngahak ngairaga leki adubu ayuk pung 8 helaba phawba tumba hogolaktabadagi thongnam khairaga yenglubada siraga lerama thengna khibani hanasu police ki pausna makhatari thawdosi gi matangna kaksing PS na unnatural death case UD ama lakhole asiwaksang aduna post mortem examination tawnaba Jenims ki miral sangda thamkhriari atopa pawmana imung manungi miyoi sing leitaba tanja yenglaga nungmai kapsin magi thawong sa thabiganu redo thasigi kungo gi numidang pung 8 rom taba matamda lilong dam mathakta leiba Alhouse MD Babul Kalam SP Training Center gi yungi thongkal sakang da khulai paiba mi khar laglaga nomai kapsul lamba bu yaning da phongdo poloina asiguma mi leitaba tanja yenglaga yumlak to nomai kapsin magi thawong asi tawbiga no haina Rural Area Youth Development Organization Redogi Siolaman haidi Redogi General Secretary na khuyek piduna thadorok Siolaman haidi bana government ki daita leibu officer ama oina lamda masida leidiba tungi yumbural oirakadaba afaba satra satri da puming thogot piriba madi asumba lambi takliba sida natana lamda masigi nisabu mangan kiba angamba thakta honariba MD Babul Kamal Gamba misa amabu aki akang piba bisi lekai sida amadi lamda masida asumba tawba singi mayokta aki akang pibani haina lawdaba ngamde maramasina thawdo osida redona tarayna lawdi asiguma lebuk thiba thawdo osida chenariba mara leba miyoi singbu lengaki mari lenaba singna thikat piduna serak pibiyo santi da leijariba mafam asibu santi thukaina bu khotnariba sing lenga ngingsnibiyo Redo Club asigi area asida kanagumba loni yadaba khulai paiba santi thukai pama miyoi sing sangbir kano kariguma darka lerebadi club asida hana pau khobiyo loina ngasidagi hawduna athengbada mitop sangba thingba thamlagin haina siol asina makhatari atop atendakna maru ever report amana drug lalon basing India memar ngamkhaida truck satpi yawa tanil samnamba thengna kreri Directorate of Revenue Intelligence DRI na Assam amasum Tripura da sathaba operation amada methamphetamine tablet kg kuntragan fogat pangamkhre hairibadra adulupa koti kuntragan surong gini case aduga mari laina mi hum safare hari thasigi taraga mapana DRI na Assam ki Kasar district gi Durban market gi methamphetamine kg kun ga taruk phaki hairiba pulamadu Mizoram phawrga memari India tamna pusilakpani Assam Rifles ki matenga loinana polam singadu mi amadagi phaki bane Ministry of Finance na press thadorok pasiolamagi matungina fogalaba drug singadu malemgi kaithil gi mamal lupa koti kunga taruk longi oigani hairiba drug adu surungama phawrga Ashok Lawrence truck amada purakpane hari Haokip January kunnasu DRI na Agartala truck amadagi lupa koti taruk longi oigadaba methamphetamine kg taruk fogat mangki drug singadu truck ki dashboard haptuna purakpane Drug ado purakpa mi ani su fogat pangamki saliba senba sai si khorakpa da awang nang pok state khakta drug lalon bi case kuntraga taruk register tawkre case singa duga mari leina mi humdra phabada nupi tare yawri hensu paus na makhata na report tawri panam pausi digi maru eba paukra mem da thamsaki manipur thoklibi issue si kari no haiba wakhal taminaba matam unity lakani chief minister cultural integration laklaba matam da manipur si sanalaiba oiba ngangmani ratan thiam Manipur thokli birang asigi core issue khangdabana masing yamli biren Manipur State Sumang Lila Council na sinduna January 3 tagi numit taraga mapanisum na satharakhiba kunga mathoi suba Sumang Lila ningtham kumai English ngani ga kunga mari kunga manga ngasi lusin khiba ga loina Sumang Lila gi lamda miyamna thoidok hendong na sakhangnaraba miyoi taraga mathoida tuan be award taraga mathoi kusinakre Sumang Lila Lusin Numita Manipur State Sumang Lila Council gi akhanaba artist singna aroiba numida sida 3rd May haina mingthon ba Sumang kumai amasu miyam utki thawamaduda Chief Minister N Beren Rai Sabha gi MP Ningthau Sana Jawba Laisem amadi Minister MLA singsu sarugaki thawram gi athoiba mithungleng gi warol piraduna Chief Minister N Beren hai Manipur thuklibi issue asi kari no haiba wakhal taminaba matamda unity lakani unity leitrabari thabak khudimak maithigani House Power Manipur thoklibi irang asigi core issue khangnabana masing yamri aikoi emotion satpagum tawri Manipur kayam sathina saitheng nanglaba ge habisi khangbo watnari aki mangna hai lila drama tawri besingna miyambo asuma maikeida puna bo honabada asobu thaudang lawduna lakli
COVID-19 laisat ki matam na sumang kumai gi lila loising na miyam bu wakal tahana na balaw ki ba thawdang singthani ngai Manipur goina di sumang lila asi miyam na paksane awareness pi bangamba khwai gi faba medium amani COVID ki mi amaga sokna samnaba yadraba matamda vaccine kapthoknabaga mari leinana mafam kya da satuna sumang kumai kya utpaga loinana matam sana miyambu wakal tahanana bo khona khibani madugi mahi oina Manipur COVID ki asobo saitheng nanglamgadabadagi kanmang amkhibani maduga sap manana Manipur hausi thoglibi issue si amaga wakal tanadabadagi tholakhibani wakal tana hanana bahaiduna sumang lilagi artist singna irang asigi matangda sumang kumai ama pangthokna wari sanaraba matungda nungsi chanana hingminanabagi panamda 3 May haina mingthonba lila si puthokpani sumang lila haibasi atopa lebak singda leramgani adubu Manipur sanariba lila asidi top magunamani sumang lila na lamdam asigi miyoi kya wakal tahanbaga loinana awareness kya piduna lakli sumang lila na lawriba thawdang kya asibi ikai khumnabu oina hauzik lairiba iboyama sumang lila sanglela si matamga sunaba mawongda sangbanabagi damakta lupa crore 2.5 amasu khaktuna thamble haina chief minister na makhatana phongdokhi theater director amadi aiba ratan thiamna phongdokhibada Manipur gi culture asi lengana yingsinba horakpada ngairi haurakpada ngairabasu khumang yangsina yengsinbagi mamitadi cultural integration changi khaibung tabana aikoi gi culture bu ngaksin ngamroi cultural integration purakna bu khona bada tourism gi asobo thawdang lai tourism leitrabadi artist sing su leiba ngamroi lamdam asid lairiba artist sing sagonariba mafam sing matamga sunaba mongna lengana samgat piduna malem gi thakta pukat piwa sangi hauzu phawbad artist sing sagonaduna lairiba mafam amata ningthina samgat pibu udri maramaduna lairiba lenga asina khumang yangsina thabak lakhot pasang ki mangna hai lamdam asida leiminariba kanglup furup sing punsin mangamdi lamdam asida identity gi crisis lei ekhoi masil nungsinaraba matamda cultural integration laklaba matamda Manipur si sana leba khaibadu oirakpa ngangmane ki ngasi lanthokibe award sing adudi pidonu award theater director Dr. Ratan Thiam Santi award senior actor inakunba moyang ningthau award Manipur state sumang lilagi council gi former president Purnima Silaima Golden award first female voice singer Ketomba Gulamasa ideal award James Hakruzam popular award actor K. Dakesur Madhumangol award musician K. Devan Sharma Oza Bori award actor director Momon Goswami N. Virendra Kumar award scriptwriter Okram Kunjo BJC Sharma award T. Shuramni Amadi Babu Yaimabi award Nupilan gi scriptwriter Navadip Ningthauza Kusanaki Atopa Paumana Lamdam sigi miyam India gi citizen ama oirabasu intok pibagum tawri Okram ibobi lamdam sigi miyam India gi citizen ama oirabasu center lengana intok pibagum tawri center amadi state lengana Manipur gi karima khandaba amadi detector gi mongda sasan tawduna thambi haina hana gi chief minister amadi CLP gi lusing oibo bina phongdokre MP sesina senduranga si Imphal gi Congress bona pangthokiba Manipur Pradesh Congress PYC District Youth Congress DYC amadi Assembly Youth Congress AYC gi nauna thaupuna bakhalaba President Vice President General Secretary Singh Taram opagi thoramda oibo bina phongdokladuna mangnai nauna khalaba naha lusing busing asina tongi yombi oigadawribani haibasi kaukthokna lamdam asida thoklibi irang asi lusinana bohonabda asabu thawdang nominasi magna makha taraduna hai taran okliba Youth Congress ki naha lusing busing asina party asi khakta natana state amadi nation asigi tungi yombi oigadawribani adu lusing ba ma oire haiduna nungai thokna leibigi mahutta state asigi thoklibi irang asigi warosin prana bohona bada tawfam thokpa du tawna bohona gadabana ki center amadi state asiga paliba BJP na lusing mulenga asina Manipur tawriba mong asimangna malemgi issue sing khangat pada Manipur gi issue sisu yarakle Donald Trump na nauna US ki president oirakpa iroinana America gi journalist team amana malemgi maru oiba issue nipan khangat pada Manipur gi issue asi Manipur gi irang asi yorakliba sida nungai pham thokti haina su oibo bina phongtokhi hauzu laidiba lenga asina hana leiramba lenga na tawrambani soirambani haiduna moral siduna lairiba si lebak thibani government haibasi continuation ni hauzu lairiba lenga asisu permanent ati atopa lenga mamuk lakadoribani aran mama leiram le khanglabadi semdokpa yadabra aran madu aikhoina sumthokle haifam thokpani
हाना सोइरम्बनी हाइदुना फमदुना येंगदुना लेफम थोकते हाइनसु ओइबोबिना मखाताना फोंदोखि अमरमदना मा खक्तर येंगलगा माहिरोगी ग्रेड लेपलंबा दो टैलेंट येंगलगा लेपलगनी बोसेम माहिरोई सिंगे हाई सिंगबा ग्रेड एग्जाम की मा खक्तर येंगलगा लेपलंबा दो न्यू एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020 लाखरबा मतुंग हौजिकति टैलेंट येंगलगा माहिरोई सिंगे ग्रेड लेपलगनी हाइना बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर पोसेम की सेक्रेटरी एस जेतेलाल ना फोंदोखरे बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर पोसेम न सिंदुना होटल इम्फाल की संगाई हॉल होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड सेकेंडरी स्टेज एंड स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ क्वेश्चन पेपर टेम्पलेट हाइबिसिद सथरखिब वर्कशॉप मसि लुसिनबगी थोरमदा मथकी वफम मसि बोसेम की सेक्रेटरी एस जेतेलाल ना फोंदोखिबने एस जेतेलाल ना मखा तारदना हाय मारू ओइना होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड असगी मतुंग इना माहिरो एदु लाइरिकना हाइनबरा सनबना हाइनबरा नत्रगना कल्चर दे हेना हाइसिंगबरा हाइबदु येंगलगनि हाइरिबे 60 मसि मथंग सही इंग्लिश सिंगनिगा कुनगा तरुकी एकेडमिक सेक्शन दगी सनबा हौनबा थावरांग तौरी लोइना स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ क्वेश्चन पेपर टेम्पलेट असिसु इंडिया की स्टेट सिंग लैरिबा बोर्ड हुमफुगा मपंदा एनईपी की मतुंग इना मानब सिस्टम अमा पुरौना बोहनरी असुमना क्वेश्चन सेटिंग अमदी माहिरोई सिंग एकेडमिक सिस्टम द होंगलक्लिब कियासी स्टेट असितसु लाकदब मरमना NCERT दगी एक्सपर्ट सिंग कौदुना वर्कशॉप असि पांगथोबने मका तानसु वर्कशॉप असि मणिपुर की डिस्ट्रिक्ट खुदिमक्ता पाक्सना पांगथोकनबा थौरांग लैरेखि था असि कुंदगी सथरखिब वर्कशॉप असि द मणिपुर की डिस्ट्रिक्ट सिंग दगी खनगतपा ओजा चामग यंखै रोमना सरुक याखि अमरोमदना इसाव की अवाब नंखिब ngaमी सिंगना nga machinja gen thokre mamang sai de thokibi ising isaun awaaba nangan kiba Bisnupur district ki manungda leiba ngami sani romda fishery department gi makel ki nga machinjak ton kulom ngasi gen tokre government of Manipur ki fishery department na Bhubaneswar leiba ICAR Central Institute of Freshwater Aquaculture ICAR Sifana samnaraga ngasi gi machinjak nga gi machinjak singa dunga lampel leiba Directorate of Fisheries the Gentokibane Fishery Director Hais Bal Krishna Sarugyadana Pantoki Pathoramaduda Ngami Amamam Nagi Messenger Kizi Samason Babek Amamentoki Haokip-Article December Mangadasu Department Amasum ICAR Sipanina Punasindu Isauna Sokolava State Sigi Ngami Sani Romda Bengba Masum Indians Measure Cup Yauna Ngamasa Singen Topolai Credi Manipur Mamang Sig the Tokibi Isauna Solava Stera Sigi Ngami Singi the Ngamasa Madingagi Machinjaki Mating Bibirakpagi the Fishery Director Hais Bal Krishnana ICAR Sifa Bhubaneswar Director Dr. PK Sawamusum Principal Scientist Dr. Sobendu Adhikari Nibu Thakat Pontoki Lushilakpuna Tendakpa Paumana Tongamadi Kalbat Sabra PWD Ayaba Logadabani Public Works Department PWD Manipur Government Chief Engineer and Subhas Nathoki Basiro Lamana Kanaguma Lanai Society Organization Thong Masana Singba Lambi Mathakta Natragana Water Channelga Lamiga Taina but Sagata Valerabadi Mangzona PWD Manipur Government Ki Mari Reneva Authority the Gihan Ayaba Launaba Khan Cray Kanaguma PWD Ayaba Yautana Saramat King Narabli Kudaka Sabaki Tabak Thing Zinganemadi Makatana Pamdaba Tagdok Sing Tolakpada Sari Bakanguduna Daita Puza Bagaloina Makogi Matakta Logi Makat Excel Logani Hennesu Kangalakli Adu Hausuku di Miam Paux Matan Solution Jaragamas Miampuna no Bob did Gamina Sena Senel Sigi Makedi Mang from the Makatana Tamzari Miampuna no Bob did Gaminasi